pensée du jour, se verite. Il faut toujours causer la vérité. Parski si vous causez fausse, pa aujourd'hui, pa demain, le fausse va vous rattraper. Conjugaison du verbe échouer. Oui, je fel, tu fel, il fel, elle fel, nous felons, vous felez, ils fel, elles fel. Le discipline que je vais faire, c'est, a été voté, ça va être les courses 110 mètres haies. Ouais, je suis époustouflé. Je vais causer dans un petit moment, je peux pas causer. Alors là, je suis dans le Laquais, à la banque, et je viens déposer deux formulaires. Un pour Internet Banking et l'autre pour checkbook. Alors, j'ai été dans le Laquais pendant 34 minutes là, mais j'attends toujours. Je voudrais dire un grand merci à les personnes ici qui m'ont aidé à mettre les haies. Et ensemble, on va supporter Maurice. Un, deux, trois. Allez Maurice! Comment ça va, Marc ? Bonjour, bonjour. Ouais, ça va ? De la Sentinelle. Merci, merci de me accueillir. Et je vous présente Nad. Nad, c'est le directeur des publications. Je suis là sur le plateau de tournage. Bonjour, enchanté. Et c'est metteur en page. Ok. Metteur en page. Metteur en page, là. PAOX. Ah. Et il monte là le journal de demain. Il y a deux équipes. Ah, ok. Deux équipes. Deux équipes. Ok. Et mais l'équipe de aswar, sa fini jusqu'à le matin ? Minuit, non. Ah, minuit, ok. Parce que moi, je pensais que dans le journal, 7 sur 7. Sa continue, sa al mem. Sa al mem, 7 sur 7. Interview, c'est Maître de Pounit, où est-ce qu'il s'assoit ? Oui. Où est-ce qu'il s'assied ? Maître Pounit, bonjour. Je vous suis. Merci beaucoup. Ah, voilà. Comment vous allez ? Florian Le Poigneur. Florian Le Poigneur de l'Express. Merci. Ou bann pronostik kok la, tou korek. J'ai un fan. Wow. C'est une étoile grimpante. Oh, grimper, le... Filante. Oh, ah, oui, oui, oui. Non, mais j'ai grimpé quand je dis grimper, les gars. Et les pronostics des courses. Pronostics des courses ? Ouais. Ça va ? Gagn ti lavi demin ? Oui, oui. Et non, moi, je crois que Coulatra va gagner demain, sixième course. Non, monsieur, je vous demande une analyse. Ti zafer. Je vais vous donner un favori, mais je vais mettre 100 roupies, je gagne 110. Donnez-moi un 100 pour 100, 110, ah non, 500, 300. Enn ti zafer, allons dire, Nordic Chant, quatrième course, en 800, ça va ? Ah, merci beaucoup. Gagn ti karakter, ouais, ouais, ouais. Nordic Chant. Nordic Chant, gagn ti karakter. Merci beaucoup. Nordic Chant.